Azul. Timlilit taneggarut uheggi n terbaɛt l'Olympique n Uqbu i d-yellan ass-akini di Tabarka, di tmurt n Tunes, terbeḥ-itt yiwen yiswi ɣer ulac. D yiwen yiswi i d-yewwi Yuba Uqasi di dqiqa tis 92 s upenalti. Ma tebɣam ad wen-id-nesken l'image-nni i d-tewwi surtout la page officielle, l'USM Xencla, i tt-id-newwi akkagi. Donc voilà, Yuba Qasi yettiri, yewwi-d iswi-akini, qrib i t-id-iqerreɛ le gardien n Xencla, mais i taggara yewwi-t-id. Voilà, surfut-aɣ kan la faute-inna n le match i d-iketben dinna, le T-nni, kkset-tt ma tzemrem. Voilà. Donc voilà, terbeḥ timlilit-ines taneggarut, tis rebɛa i turar dihina terbaɛt n Buqbu akk zdat l'USM Xencla. D nesmekti kan timlilit tamezwarut texṣer-itt zdat l'USMA sin yiswiyen ɣer yiwen. Timlilit tis snat texṣer-itt zdat l'USM Mustɣanem yiwen yiswi ɣer ulac. Ma d timlilit tis tlata tella-d gar-as akked l'US Biskra, terbeḥ-itt tlata yiswiyen ɣer ulac. Tagi d timlilit, donc, tis rebɛa i turar dihina, terbeḥ akkagi, terbaɛt Buqbu yiwen yiswi ɣer ulac, donc texdem rebɛa les matchs, équilibré akken qqaren, voilà. Nettmenni-as, bien sûr, terbaɛt Buqbu ad taẓ ar zdat, ad teṭṭef amkan-is akken ilaq di tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Tanemmirt-nwen, ar tufat.